Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi program dekíyore beca beci kúci lager, macállah. Toi hás goríyore foila cúruttún añárar murubbi ókkol, añárar mastor ókkol, respected mastor ókkol, yar baade principal, school-or principal ókkol, ziín niki añárar mojlisor mazé házir óiye, mojlisot házir óiye, tarare beca beci cúkuriya. Ke nizor koumor lá, nizor fuaindolla buliyore dorot asé de, ador asé de, aziya nizor hamore kurbani diyore iyót ai faijje de. Toi arekkán añárar hás goríyore youth ókkol, ziín niki aziya ze youth ókkolor buliyore ei program gorá giyé, tarareyó beca beci cúkuriya. Tarayó ek saidottú lekáfora gorí, arek saidottú bibinno endilla program ókkol, diploma course ókkol gorí goríyore nizor life ore, nizor zindigire torki goríbolla buliyore kucícot asé. Yíanot mazé beca beci cúkuriya. Ar ze fuaindin program first semester mazé fuaindin niki winner óiye, ek lombor, dui lombor, tin lombor endilla winner óiye, tarare mottor futtún congratulate zanaito mone hoór. Tarar mehénnot aziya dase dahá giyé. Toi fottí uggúa fuain honó niroc de no, fottí uggúa fuainde mehénnot goijjé, ére kessúye ekká gorí hom mehénnot goijjé, ar kessúye bec mehénnot goijjé, yíano sóriya, ekkána sóriyore ki óiye de. Tóile more ejenda diyé de, yíanor babote motto ekkíni sóriyore baiththá goríyore hotá hoói. Kiyólla buli hoilé hotá yó beci ói giyé goi, mehemanó beci, ar añárattú ére award dibolla buli hísabe hás gorí ejenda óilde añárar koumor mustakbelore keéngoríyore faida foóñsai dibo añárar youth ókkole. Ar ki ki añárattún loss ói giyé goi, ki ki guná. Tóile foila cúruttún añárattún beggúne añára hoói, ekkán hotá asé de, kabiliyot no, kobuliyot corot. Zanonnán eddur habil no, manonnán beci habil. Tóile cóitan hoóde yá, Allaye yáttun aró powerful no bana. Tóile ze ottór mazé añárar insánore banaiyé, étunot mazé cóitanore sóida goitto hoiyé, ebar sóida no goré. Kiyá nizor bútore ekkán fokor aiccé de tálla. Toi ki ói giyé goi? Halakot giyé goi. Toi yíaiyó añárar sommanóla mastor ókkole yar agottú bout de asé, hoiyé de asé. Manonot mazé faida asé de. Tuñí zeto zaniba zano goi, manile tuáñr ki óibo de, fottí ekkán zagat mazé tuñí kamiyabi zai fariba de. Toi hoóde yían beca beci maincór zindigi andár ói zagói. Kintu añárar fuaindóre elóm forábolla buliyóre, elómolla buliyóre kessú thiañ hóssa gorá foillé yíanottú añárattú bór ói zagói. Kessú cómo diya foillé yían añárattú bór ói zagói. Hás goríyóre añárar Rohingya community-t mazé 5% foijjonto educated person nái, cíkkito manúic nái. Tóile yar añára kemp-or mazé Triple RC-r sár loi uggwá meeting goijjílam, íbaye observe goijjé de, ar community-r mazé cíkkito manúic nái. Te cíkkito manúic no tákanor zoriya aijja añára eddúr ehón digital zomana, fottí zone mobile sibir, fottí zone app ókkol solair. Tóile beci asé, beci ziín niki dhoóñr dhoóñr fucá wala asé duniyait, ín beci Ju koum ókkolor. Tóile ítara eddúr uore kiyólla giyé goi? Añára kiyólla eddúr tolat táki goi? Tará elómoré yar age añáttu monot nái, tará elómoré bicí ki goijjé, dóri táikke, prai dase bout bosór foijjonto tará dase duk fai, hoctho faiyé. Tóile Nuh alaihissalam otóba noóile Musa alaihissalam, galaban añáttu yián monot nái. Tóile ítarar cómot mazé, ítarar íba óiye uggwar thaimot mazé, taráre dase abbar Filistinot aníyore dase ki goijjé? Aníyore taráre establish goijjé. Te aziya fura duniyait mazé tará fottí ekkán hamot mazé tará ek lombórot fori giyé goi. Añára aite aite, fissá zaite zaite, aziya foriyar háñcot mazé aiyóre zindigi gorá forer. Kiyá añárar fuain dóri añárattú elóm foraite bór ói zagói de hétolla. Eskulot fonnát mazé di, fua uggwá fonnát di baade, fua íba hon eskulot foré de, hon mastorottú foré de, hotúnot foré de, añára maa baf ókkole nosái. Añárar Tóile yiánottún añárar zeto zeto koum, añárar onor youth ókkol házar rastagát dane mobile sibe, mobilot mazé ki 1xBet naki ki bet hoó de, endilla bet marer de, bout nizor life ore nosto gorí feler de endilla beca beci asé. Toh onora hí nizor life ore, nizor ekkán goal banaiyore, nizor ekkán future olla ekkán goal set goríyore, life yiánor mazé beca beci cúkuriya. Endilla onorar endilla fottí ekzon keéne boni fare? Fottí uggwá añára Rohingya báiyain keéne elómdar boni ai fare, yiánolla añárattú mehénnot gorí zaa foribó. Añár dháke honnúa asé, añár góror bazáiya honnúa elóm noforedde asé, añár egana gucthír bútore honnúa elóm noforedde asé. Duniyabi elóm ók, akérator elóm ók. Zeén niki jomatot mazé, añárar Islam dórmor mazé jomatot foijjonto só lombor cíka, só lomborot mazé elóm hoóde yíanor zikir tin lomborot ainné. Kalma de nomaz baade kiyór ainné? Elómor ainné. Te elóm hoóde yían eddur important, etolla bóliyore añárar koum, fottí uggwá koumore, fottí uggwá koum torki óite elóm hoóde yíanore ki gorá foribó? Hásil gorá foribó. Fottí uggwá, fottí ekzonottún elómore hásil gorí de ói tákile, toi añárar koum dinottú dine ekkattún ekka step uggwá ekkán ekkán far goríyore añára dase ki gorí fariyum de, kamiyabir rastat zai fariyum de. Hotát goríyore ehón gorí fariyum, aziya kucíc gorír bóliyore aziya kamiyabi faiyum, hé no. Toi añárattú yián óiye de añárar furafuri giya banai raká foribó, moksod banai raká foribó, keéne añára dase kamiyabit zai fari, keéne elómdar boni fari. Aziya fura duniyait sailé musolman fottí ekkán jinis mazé lamat fori giyé goi. Duniyait endilla uggwá cómot zibá 8th century ttún lóti cúru goríyore 13th century foijjonto, ehón 21st century soler. Tóile ancto zugottún lóti 13 zug foijjonto ziyán cómot accíl, yíanore Islamic Golden Age buli hoiyóre hoó. Kiyá hé ottót mazé duniyar zeduggún elómdar accíl, becicca elómdar añárar Islam dórmottún uiththé. Islame elómore héddur dase sibi dóriyore dóijjil, fottí ekkán cisore dase notun goríyore banaibólla, notun goríyore dase create goríbolla, invent goríbolla bóliyore endilla sinta báfanat accíl. Tóile yá yó onora research goródde, research ibá team ibá uggwá research hoóde ibá óiye de ekkán cúde fonná foribá de no. Añárar koumor bútore ki ki weak point ókkol asé, ki ki át aicá asé, ki ki anicá asé, iínoré research gorá foribó. Añárar blokot mazé ki ki anicá asé, ki ki atacá asé, añárar fura, ín ki hoó, kemot mazé ki ki anicá asé, ki ki atacá asé, iínoré tuaiyóre neela foribó. Yar baade híinolla bóliyoré collectively beggúne sollukon no faáro sole hoódde héndilla goríyoré ekkottore óiyoré mehénnot gorí zaa foribó. Toi incáallah añára kamiyabit foóñsi farim buli acá gorí. Zeén niki yar age añárar lidar zibá niki Muhibullah sáb, mastor Muhibullah sáb, ibá yó de añárar koumor bútore ki ki hattú ki ki gunári óiye, ki ki loss óiye, mane, tóile iínoré research goríyoré, fura detail loiyoré, ki goijjé de, raikké de tolla bóliyoré ze honó duniyattún, tuáñrattún ki loss óiye, ki gunári óiye, yián fusár goijjé mottor, híbaye report só, detail só dahái faijjé. Ya onorá yó youth hoóde iín óiye de ki, uggúa community r de asé backbone or dhikka, fisór de asé dañrar háñddir dhikka. Tóile onoráttúno mozbut ówa foribó, aññí uggúa de asé añár koumor future or leader, añáttúno añár koumor mazé ki ki weak point asé de iínoré tuaiyóre neela foribó, iínoré mehénnot gorá foribó, iínoré ziyót zana foré, yíñot zana foribó. Te incáallah endilla goríyoré mehénnot gorí farim de no zai? Incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.